Handa mayaṃ arahaṃ sammāsambuddhoti ādikā ratanattayapabhāvābhiyājanagāthāyo bhaṇāma se. Arahaṃ sammāsambuddho uttamaṃ dhammamajjhagā mahāsaṅghaṃ pabodhesi. Iccetaṃ ratanattayaṃ buddho dhammo saṅgho cāti nānāhontampi vatthuto aññamaññaviyogā vā ekībhūtampanatthato. Buddho dhammassa bodhetā dhammo saṅghena dhārito saṅgho ca sāvako buddhassa iccetapaṭhame vidaṃ visuddhaṃ uttamaṃ seṭṭhaṃ lokasmiṃ ratanattayaṃ saṃvattati pasannānaṃ attano sukhigāminaṃ sammāpaṭipajjantānaṃ paramāya visuddhiyā. Visuddhi sabbaklesehi hoti dukkhehi nibbuti nibbānaṃ paramaṃ suññaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Etena saccavajjena suvatthi hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā upaddavantārāyā ca upassakā ca sabbaso mā kadāci sambhusiṃsu raṭṭhaṃ siyamānamevidaṃ ārogyā sukhañceva tato dīghāyutāpi ca apatthūnañca sampattiyo sukhaṃ sabbattha sotthi ca bhavantu sampavattantu siyamānaṃ raṭṭhapālinaṃ. Te ca raṭṭhañca rakkhantu siyāmaratthikadevatā siyamānaṃ raṭṭhapālīhi dhammāmisehi pūjitā. Siddhamatthu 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 idaṃ balaṃ etasmiṃ ratanattayasmiṃ sampasādanacetaso.